¿Sabías que la presión total de un ventilador define si el aire llega o no a cada rincón de la mina? La presión total es la energía que el ventilador entrega al aire para moverlo a través del sistema de ventilación. Se compone de dos partes: presión estática, que vence resistencias como ductos, compuertas o pérdidas por fricción; presión dinámica, relacionada con la velocidad del aire y la energía de su movimiento. En minería subterránea, este valor es clave. Indica si el ventilador tiene la capacidad suficiente para mover el caudal de aire requerido y vencer la resistencia del circuito de ventilación. En resumen, la presión total no solo mide la fuerza del ventilador, sino su eficiencia real para garantizar aire limpio, diluir gases y mantener condiciones seguras. Aprende más sobre ventilación minera y funcionamientos de equipos. BPS Consulting, especialistas en ventilación minera.